niorniarumatuussutikkut uumatit iluaatsuliannik ulikkaarpat ajortuliorlutillu kuutit qaqqaanit ajattorpakkit uyaqqanik uis sorulissunit nungutippakkit illikeruppi sernersuisoq pinnissuttivit uumatit anneruniartungortippaa ilisimassutsit alfernangaarsutillu asirorpat nunamu igippakkit kunginut illaruatissangortillutit iqiingagitsi silatusaarlusilu akerartortersi diavulu lüüvitut uinnisaartutut angalasarpoq iisassarsiorluni første vitrusip allagaa kapitali 5 vers 8 tamannalu tupinnangila allaat saatani nammina qaamasumut ingiliunaqarpoq koonsamiunut allagaa aappaat kapitali 11 vers 14 kuutip sakkutuussutai tamarmiusut atiniarsigit atasinnaaqutlusi diavulu qassiiniaraanasi ifisamiunu allagai kapitali 6 vers 11 sorsunnerput uinumut aammullu sorsunnerungilaq piginnaatitaasunulli pissaanarnullu taartumi matumani silarsuarni naalagaasunut ajussutsillu anersaavanut pissaasunut qilaapa ataaniittunut ifisamiunu allagaa kapitali 6 vers 12 taamaattumikkuutimut naalatsiginniarutsi diavolulu akerartorsiu taava ilissinni qimaassaa Jakob allagaa kapitali 4 vers 7 kuutilli eqqissitsitsisup erniinna saatani isikkassi ataani sequmississavaa roomamiunut allagaa kapitali 16 vers 20 kuutimmi silarsua ima asatigaa ernituani tunnuusimallugu taassumuunga uppertoq kinaluunni tammarqunagu naassaangitsumilli inooqqullugu Johannes evangelie kapitali 3 vers 16